Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Zielnika Hermetycznego. Dziś przedstawię Państwu materiał odnośnie magii drzew. Drzewa od niepamiętnych czasów były ściśle związane z magią. Ci imponujący członkowie Królestwa Roślin mogą żyć nawet tysiące lat i wznosić się dumnie ponad naszymi śmiertelnymi głowami. Mając te cechy, drzewa są symbolami i strażnikami nieograniczonej mocy, długowieczności i bezczasowości. Las nietknięty ludzką ręką, pełen drzew w każdym wieku, wszystkich rodzajów i rozmiarów, jest czymś więcej niż tylko tajemniczym i magicznym miejscem. Jest on jednym z naturalnych rezerwuarów energii. Obszary porośnięte lasem stanowiły w czasach starożytnych i nowożytnych strażnice i ostoje uniwersalnych sił, które manifestują się na ziemi pod postacią roślin. Las jest doskonałym miejscem do przeróżnych praktyk magicznych, nie tylko związanych z magią drzew. Ponieważ każdy rodzaj drzewa ma inne właściwości i specyficzną moc, omówię ich działanie i zastosowanie na samym końcu. Zapamiętajcie jedno, że magia drzew nie musi być ograniczona tylko do gatunków i cech, które wymienię, ponieważ każde drzewo ma swoje własne moce, swój własny charakter, które różnią się między sobą pod różnymi względami. Musicie sami eksperymentować. Wszystkie drzewa, za wyjątkiem tych trujących, jak cis czy cykuta, nadają się doskonale do zastosowania w magii leczniczej. Praktycznie każde drzewo może być użyte do usunięcia bólu głowy i dodania sobie energii. To, co nas ogranicza, to jedynie nasze zahamowania i uprzedzenia. Bardzo ważne jest, aby rozmawiać z drzewem, z którym wykonujemy praktyki magiczne. Opowiedzieć mu doskonale o swojej potrzebie. Wytłumacz, skąd się wzięła i dlaczego jest dla ciebie taka ważna. Drzewa to żywe jednostki mające własną świadomość, która, chociaż różni się znacząco od naszej, jest zdolna komunikować się w bardzo subtelny sposób na różnych poziomach świadomości. Mimo to, że stare zaklęcia mogą wymagać od ciebie wbijania gwoździ w drzewo, proszę, nie rób tego. Jest to nie tylko niszczycielskie i krzywdzące w stosunku do drzewa, ale także zupełnie niepotrzebne, ponieważ jest szereg sposobów, by przymocować coś do drzewa, nie niszcząc go. Niektóre z zaklęć wymagają przedstawienia symboli na liściach. Doskonale do tego nadaje się kawałek zwęglonego patyka, ponieważ węgiel drzewny będzie spisywał się tak samo dobrze jak grafit w ołówku. Wcześniej powinniście poćwiczyć jego stosowanie, aby zaczęło wam to dobrze wychodzić. Zaklęcie drzewa. Jeśli znajdziesz drzewo, z którym chcesz praktykować magię, weź duży liść, zwęglony na jednym końcu patyk, kawałek giętkiego pędu winorośli albo sznurek naturalnego lnu, konopi i coś na ofiarę dla drzewa. Mak, miód pitny, pszenicę. Usiądź pod drzewem z patykiem i narysuj symbol albo napisz o swojej potrzebie. Stań i obejdź drzewo 9 razy dookoła zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, wymawiając następujące lub podobne słowa. Odwieczne na odwiecznej ziemi, starsze niż czas określa. Użycz mi swojej siły, by intencje się spełniły. Powtarzaj to tak długo, aż obejdziesz dookoła drzewo 9 razy. Kiedy skończysz, przywiąż liść do pnia drzewa pędem winorośli tak mocno, jak tylko potrafisz. Jeśli się tego nie da zrobić, wybierz do tego odpowiednią gałąź i przywiąż do niej liść. Kiedy jesteś pewien, że liść jest dobrze przymocowany, weź podarki i zakop je u stóp drzewa, jako zapłatę za jego pomoc. Potem opuść teren i pozwól drzewu pracować. Jeśli po powrocie, po jakimś czasie, zauważysz, że liść zniknął, nie przejmuj się. To znaczy, że siły zaczęły już działać. Nigdy nie wątpię w dobrość i szczerość drugiego człowieka, póki sam się nie sparzę. Taki już jestem. Jednak
W tym wypadku spokój moich długowiecznych przyjaciół jest bliższy mojemu sercu. Choć to dopiero początek całego cyklu zaklęć z magii drzew, tutaj będę musiał zakończyć. Resztę zaklęć magii drzew musicie Państwo niestety szukać sami. Dodam, żeby nie było, że najlepiej to robić wczesną wiosną wśród dzikich borów i lasów. Poniżej podaję jeszcze listę właściwości drzew. Bardzo dziękuję za uwagę. Sława. Magiczne właściwości drzew. Czarny bez. Uzdrowienie, bogactwo, ochrona. Brzoskwinia. Miłość, wróżenie. Brzoza. Ochrona, oczyszczenie, płodność, początek. Cedr, bogactwo, długowieczność. Cis, niepolecany do stosowania w magii drzew. Cykuta, szczawiu, tak samo niepolecany do stosowania w magii drzew. Cyprys, ochrona, plony z przeszłości. Cytryna, wróżenie, uleczenie, niewinność, neutralność. Dąb, uzdrowienie, siła, pieniądze, długowieczność. Eukaliptus, uzdrowienie. Figa, płodność, siła, energia, zdrowie. Głuk, oczyszczenie, małżeństwo, miłość, ochrona. Jabłoń, uleczenie, bogactwo, miłość, wieczna młodość. Jałowiec, ochrona. Jarzębina, ochrona, siła. Jesion, ochrona, magia morza. Klon, wróżenie, miłość. Kokos, czystość, niewinność, uzdrowienie. Leszczyna, wróżenie, małżeństwo, ochrona, pogodzenie. Limona, wróżenie, uleczenie, niewinność, neutralność. Lipa, ochrona. Migdał, wróżenie, jasnowidzenie, mądrość, pieniądze, pożyczki, interesy. Morela, miłość. Morwa, wiedza, wróżenie, mądrość, wola. Oliwka, pokój, urodzaj, bezpieczeństwo, pieniądze, małżeństwo, płodność. Orzech włoski, uzdrowienie, ochrona. Osika, ochrona. Palma, siła. Pomarańcza, miłość, małżeństwo. Sosna, oczyszczenie, zdrowie, fortuna, płodność, bogactwo. Wiąz, ochrona. Wierzba, uzdrowienie, ochrona, czarowanie, życzenia, łatwy poród.